sprechen, die wir letzte Woche angefangen Nós haben. começamos a falar aqui sobre fake news. Wir haben angefangen, über Fake News zu sprechen. E nós vamos dar continuidade aqui nessa manhã. Und wir werden jetzt heute Morgen weitermachen. Eu tenho certeza que essa palavra é uma palavra abençoadora para a sua vida. Ich bin mir sicher, dass dieses Wort ein sehr gesegnetes Wort für E dein Leben também sein para quem wird. vai assistir depois, seja no Facebook, no Und auch YouTube, für diejenigen, die später sich das anschauen werden, entweder bei Facebook oder bei YouTube. você vai ser abençoado com esta Du palavra. wirst gesegnet mit diesem Wort. Como eu falei no domingo passado, Und wie ich letzten Sonntag schon gesagt habe, fake news pode provocar coisas terríveis, seja na vida de uma pessoa, de uma família ou de uma nação. Fake News können sehr schlimme Dinge in dein Leben bringen, sei es in deiner Familie oder in einer gesamten Nation. E o objetivo da fake news ou de uma notícia falsa Weil das Ziel der Fake News oder einer falschen Botschaft, é torcer a verdade, Esse- manipular a verdade, die Wahrheit zu manipulieren, para que as pessoas que leem ou que ouvem fake news acreditem naquela mentira que está falando. damit diejenigen, die diese Fake News bekommen, diese Nachricht lesen, daran glauben. Apesar de fake news ser uma palavra nova, mais ou menos 2016 foi que internacionalizou-se essa palavra. Obwohl dieser Begriff Fake News erst so richtig seit 2016 Com bekannt as geworden ist, eleições americanas, onde Donald Trump foi eleito, also bei den amerikanischen Präsidentschaftswahlen hat Donald Trump diesen Ausdruck sehr então gebraucht. se tornou famosa essa palavra, fake news. Und dieser Ausdruck Fake News ist sehr berühmt geworden. As pessoas, né, tanto de um candidato da Hillary como do Donald, ficavam noticiando notícias falsas. Und die Menschen, sowohl diejenigen, die für Trump waren, aber auch die für Hillary Clinton waren, die haben Fake News verbreitet. Então se tornou famosa essa frase, fake news, ou essa palavra, fake news, notícias falsas. Dieser Ausdruck Fake News, also falsche Botschaften, das ist berühmt geworden. Apesar de ser bem recente o uso dessa palavra, Obwohl dieser Ausdruck also noch sehr frisch ist, sehr jung ist, o conceito de notícia falsa, de uma notícia torcida, distorcida, ist aber dieses Konzept von einer falschen Botschaft, von einer verdrehten Botschaft, é tão antiga quanto a existência do ser humano. ist so alt wie die Existenz des Menschen. Nós falamos domingo passado sobre isso aqui. Wir haben letzten Sonntag darüber gesprochen. Começou a primeira fake news da história foi lá no Jardim do Éden. Die erste Fake News der Geschichte war schon damals im Garten Eden. Quando a serpente enganou, manipulou a verdade para Eva e Eva caiu no Als fake news. die Schlange die Wahrheit sozusagen manipuliert hat und Eva voll drauf reingefallen O ist. diabo usando a serpente manipulou a verdade. Der Teufel hat sozusagen die Schlange gebraucht, um die Wahrheit zu zerstören, Mas zu verdrehen. se alguém ainda não sabe, o pai da fake news, Und wenn es einer noch nicht weiß, der Vater von Fake em News João sozusagen, capítulo 8, verso 44, diz quem é o pai. ja, du kannst das nachlesen, in Johannes Kapitel 8 steht, wer der Vater ist. Diz a Bíblia que o diabo é o pai da mentira. Da steht, dass der Teufel der Vater der Lüge ist. Então o que é fake news? Also was sind Fake News? É uma mentira. Fake News sind Lügen. É uma verdade distorcida. Das ist eine verdrehte Wahrheit. E eu posso afirmar aqui nessa manhã que o pai da fake news é o próprio Satanás. Deswegen kann ich dir das hundertprozentig sagen. Der Vater von dieser Fake News ist der Teufel. Pode ficar tranquilo, não precisa ter medo dele. Aber du brauchst keine Angst vor ihm zu haben. Ele tem mais medo de você do que você Weil dele. hat mehr Angst vor dir als du vor ihm. Porque ele não pode tocar num filho de Deus. Weil kann ein Kind Gottes nicht anfassen. Ele não pode fazer nada contra a sua Kann vida. nichts gegen dein Leben Se unternehmen. você acredita em Deus, Wenn du an Gott glaubst, tem Jesus como teu Senhor, wenn du Jesus als dein Herr hast, não importa o que ele faça ou tente fazer, nada vai egal was ter efeito. tut oder nicht tut, es wird dir nichts anhaben Mas können. enganar é a especialidade dele. Aber Menschen reinzulegen, das ist eine Spezialität. Mas eu tenho essa frase aqui para você. Und ich habe hier einen Satz für dich. Fake news pode afetar a vida de um cristão? Eine Frage. Können Fake News das Leben eines Christen beeinflussen? Pode afetar a vida de uma pessoa? Kann das Leben eines Menschen beeinflussen? Será que fake news pode atingir ou afetar a vida de um filho, de uma filha de Deus? Können diese Fake News das Leben eines Christen, eines Kind Gottes beeinflussen? Quando eu penso em fake news, Wenn ich über Fake News eu não nachdenke, preciso ir para a internet para saber que existe fake news. muss ich nicht ins Internet, um zu wissen, dass Fake News Eu existieren. não preciso ler jornais para saber que existe fake news. Ich muss nicht die Nachrichten lesen, um zu sehen, um Se zu wissen, dass Fake News lemos a existieren. Bíblia, Wenn wir die Bibel eu vou lesen, citar um exemplo, ou alguns exemplos und bíblicos, ich werde dir einige Bibelstellen zeigen, einige Beispiele de zeigen, como a fake news pode afetar a sua vida como filho de wie Deus. Beispiele dafür, wie Fake News dein Leben beeinflussen können. Como fake news pode destruir a tua fé em Deus. Wie Fake News deinen Glauben an Gott zerstören können. Como fake news pode
fazer você perder as suas esperanças Wie Fake News dafür sorgen, dass du deine Hoffnung verlierst e colocar desânimo no seu coração. und du entmutigt bist im Herzen. Eu gostaria que você que tem a sua Bíblia, Ich por würde dich favor, bitten, abra wenn ela. du deine Bibel dabei hast, Se öffne você não sie. tem aqui a projeção. Wenn nicht, wir haben das natürlich auch vorne. Se você usa online, acesse aí a Bíblia online. Wenn Agora. du die Bibel auf deinem Handy hast online, dann kannst du das natürlich auch machen. Antigamente era só abre a Bíblia. Früher hieß es immer, öffne mal deine Agora Bibel. ligue a sua Aber Bíblia. jetzt ist es eher, schalt mal deine Bibel ein. Pessoal que gosta da tecnologia. Diejenigen, die halt auf Technik stehen. Mateus capítulo 16, Matthäus Kapitel 16, verso de número 21. Vamos acompanhar essa Vers história. 21. Wir wollen mal diese Geschichte uns anschauen. Jesus estava reunido com os seus discípulos Jesus, war gerade mit seinen Jüngern zusammen e estava próximo do que iria acontecer com ele. Estava und próximo. es war dieser Moment kurz vor dem, was ihm noch bevorstehen würde. Also Então kurz vor diesem ele schlimmen reunido com Moment. os discípulos, começa a explicar para os seus discípulos o Und- que iria acontecer dali a algum tempo. Trifft sich mit seinen Jüngern und fängt an, ihnen zu erklären, was passieren würde in kürzester Zeit. Mateus capítulo 16, verso 21. Matthäus Kapitel 16, Vers 21. Desde aquele momento, Jesus começou a explicar aos seus discípulos que era necessário que ele fosse para Jerusalém e sofresse muitas coisas nas mãos dos líderes religiosos. Danach sprach Jesus mit seinen Jüngern zum ersten Mal offen über das, was ihm bevorstand. Wir müssen nach Jerusalem gehen. Dort werde ich von den führenden Männern des Volkes, den obersten Priestern und den Schriftgelehrten vieles zu erleiden haben und getötet werden. Sofrer na mão dos sacerdotes, dos mestres, para que ele fosse morto e ressuscitasse ao terceiro dia. Ele estava contando isso. Ich werde vieles erleiden, ich werde am Ende getötet werden, um am dritten Tag aber wieder aufzustehen. Ouça, isso aqui Er hat das gerade denen erzählt. é a notícia Schau verdadeira, mal, das ist seine Botschaft, die wahre dada Botschaft. pelo próprio Jesus. Ele disse isso, era Diese verdadeiro. Botschaft kam von Jesus persönlich, eine wahrhaftige Isso Botschaft. aqui não era fake news. Das waren keine Fake Ele News. está com os discípulos. Er ist bei seinen Ele Jüngern diz, gente, olha, vou contar para vocês o que vai acontecer daqui a uns dias. und gesagt, Ihnen Leute, ich werde euch mal erzählen, was in den nächsten Tagen passieren wird. Eu vou ser traído, Ich werde betrogen eu werden, vou ser preso, ich werde gefangen vou werden. ser julgado e condenado injustamente, Man wird mich verurteilen unfairerweise. vou morrer na cruz. Ich werde sterben am Kreuz. Né? Ao terceiro dia eu vou Am ressuscitar. dritten Tag werde ich auferstehen. Eu não vou deixar vocês sozinhos. Ich werde euch nicht alleine lassen. Então aqui está a notícia verdadeira. Hier ist die wahre Botschaft. E lembre-se que fake news Und erinnere dich daran, Fake News sempre distorce a verdade versuchen immer die Wahrheit zu verdrehen. e o objetivo dela é enganar quem lê ou quem ouve ela. Und das Ziel von Fake News ist, denjenigen, der diese News gehört hat, reinzulegen. Não esqueça isso. Vergiss das nicht. Jesus explicou detalhadamente o que iria acontecer com a sua morte e ressurreição. Jesus hat ganz detailliert erzählt oder beschrieben, was passieren würde mit seinem Tod und seiner Auferstehung. Eles ouviram, Sie haben sich das angehört. né? Se fosse eu diria, né, para entenderam o que eu estou dizendo. Also wenn ich Jesus wäre, hätte ich sie gefragt, habt ihr das verstanden? Eles balançaram a cabeça assim, mestre, entendemos tudo. Und sie haben bestimmt geantwortet, ja, wir haben alles verstanden. Talvez Jesus perguntaria, igual com as crianças, repita o que o papai falou. Vielleicht hätte Jesus sogar gefragt, wie man es bei Kindern macht, dann wiederholt man, was ich gesagt habe. Ah, o senhor disse que vai ser julgado, Ja, vai ser also, du preso, hast gesagt, du wirst gefangen genommen vai ser werden, julgado, man wird über dich vai urteilen, ser condenado, du wirst verurteilt werden, vai morrer na du cruz wirst sterben e ao terceiro dia vai und am ressuscitar. dritten Tag wirst du auferstehen. Parabéns, vocês aprenderam a lição. Alles klar, ihr habt es verstanden. Passou-se alguns dias Es vergingen einige e aí Tage começa a acontecer o que Jesus falou. und dann fängt an, die Dinge, die Jesus beschrieben hat, Ele an zu foi passieren. preso, Er wurde gefangen genommen, foi condenado, man hat ihn foi verurteilt, crucificado er wurde e gekreuzigt. no domingo, terceiro dia, ele ressuscitou. Aconteceu. Und am dritten Tag ist er auferstanden. Alles Vamos ler genauso, aqui wie er es diese beschrieben Bibel. hat. Lass uns das in der Bibel lesen. Mateus capítulo 21, Matthäus Kapitel 28. a partir do verso 1. Olha o cenário. Depois do sábado, tendo começado o primeiro dia da semana, Maria Madalena e a outra Maria foram ver o sepulcro. Ab Vers 1. Als der Sabbat vorüber war, ging Maria aus Magdala und die andere Maria früh morgens hinaus an das Grab. Es war Sonntag, der erste Tag der neuen Woche. E eis que sobreveio um grande terremoto, pois um anjo do Senhor desceu do céu e, chegando ao sepulcro, rolou a pedra da entrada e assentou-se sobre ela. Plötzlich fing die Erde an zu beben. Ein Engel des Herrn war vom Himmel herabgekommen, hatte den Stein vor dem Grab beiseite gewälzt und sich darauf gesetzt. A sua aparência era como um relâmpago, as suas vestes eram brancas como a neve. Er leuchtete hell wie ein Blitz und sein Gewand war weiß wie Schnee. E o verso 4 é Und interessante. Vers 4 ist interessant. E os guardas que guardavam lá o cemitério, o sepulcro, Die Wachposten, die da halt stand bei diesem Grab, tremeram de medo e caíram, ficaram como mortos, meio sie desmaiados. stürzten vor Schreck zu Boden und blieben wie tot liegen.
Há dias atrás, Jesus tinha dito para os discípulos o que ia acontecer. Tage davor hatte Jesus seinen Jüngern erzählt, was passieren würde. Gente, eu vou morrer, Leute, ich werde mas sterben, eu vou ressuscitar. aber ich werde auferstehen. E passou-se os dias e aqui está o relato. Und die Tage vergehen und hier ist dann das Ergebnis. E olha o versículo 4, isso é interessante. Und schau dir diesen Vers 4 an. Os guardas tremeram de medo e ficaram como mortos. Die Wachposten stürzen vor Schreck zu Boden und blieben wie tot liegen. Tudo estava acontecendo como Jesus disse que iria acontecer. Alles ist genauso passiert, wie Jesus es gesagt hat. Então, o que acontece nesse momento? Also was passiert in diesem Moment? O próprio diabo se encarrega de pegar a notícia que Jesus deu, Der Teufel höchstpersönlich nimmt sich diese Botschaft an, die Jesus erzählt hat. todas as notícias e as profecias bíblicas sobre esse acontecimento. Alle Botschaften und alle biblische Prophezeiungen über genau diesen Moment Satanás pega tudo isso, nimmt das, coloca na máquina do fake news e solta a notícia. packt das in die Maschine des Fake News und verbreitet die Nachricht. Por isso nós temos que continuar lendo o texto. Deswegen müssen wir den Text weiterlesen. Mateus 28, verso 11. Matthäus Kapitel 28 ab Vers 11. Não esqueça o versículo 4 que aconteceu. Vergiss nicht den Vers 4, den wir Os gelesen haben. guardas estavam lá, Die Wachposten waren da, viram tudo que aconteceu haben gesehen, was passiert e ist ficaram com medo e paralisados, como mortos. und hatten Angst und waren gelähmt wie Tote. As mulheres foram lá visitar, Und die Frauen, die gingen ja dorthin, queriam ver o corpo de Jesus. die Frauen gingen hin und wollten sich den Körper oder das E aqui o Leib verso Christi 11. anschauen. Elas não encontraram porque Jesus já tinha Aber was ist ressuscitado. passiert? Sie haben ihn nicht gefunden, weil Jesus war Jesus schon auferstanden. aparece para elas e diz: vai para Jerusalém, avisa que eu já ressuscitei. Und Jesus erscheint ihnen dort dann und sagt, geh zu Jerusalem und erzähl den Menschen, was passiert Então, ist. verso 11. Und dann Vers 11. Enquanto as mulheres estavam a caminho, alguns dos guardas dirigiram-se à cidade e contaram aos chefes dos sacerdotes tudo o que havia acontecido. Noch während die Frauen auf dem Weg waren, liefen einige der Wachsoldaten zu den obersten Priestern in die Stadt und berichteten alles, was geschehen war. Quando os chefes dos sacerdotes se reuniram com os líderes religiosos, elaboraram plano, fake news. Diese berieten mit den führenden Männern des Volkes, was sie nun tun sollten. Schließlich gaben sie den Soldaten viel Geld. Also sie haben einen Plan gehabt. Deram aos soldados muito dinheiro. Sie haben den Soldaten viel Geld gegeben. Eram alguns soldados. Das waren einige Soldaten. Em outra tradução diz que eles subornaram. In einer anderen Übersetzung steht, dass sie bestochen wurden. E disseram para eles o seguinte, as autoridades: Und sie sagten den Folgendes, also die Leute, die hier was zu sagen vocês haben. estão recebendo dinheiro para mentir, Ihr bekommt jetzt Geld, damit ihr Folgendes erzählt. para divulgar uma fake Ihr news. sollt Fake News verbreiten. Vocês vão dizer o seguinte: Ihr werdet nämlich Folgendes sagen. os discípulos de Jesus vieram durante a noite e furtaram o corpo enquanto nós dormíamos. Erzählt ihnen einfach, in der Nacht, als wir schliefen, sind die Jünger Jesu gekommen und haben den Toten gestohlen. Só que aqui tem um problema. Aber hier ist ein Problem. Como é que pode um guarda que está fazendo segurança dormir na hora de trabalho? Wie kann es sein, dass ein Wachposte, jemand, der da ist und gerade seine Arbeit tut, plötzlich einschläft sozusagen? Não é como hoje que perderia, seria mandado por justa causa, não, irmão. Das wäre nicht wie heute, dass man ihn dann einfach feuern würde. A prática que era feita, Damals war das so. quando o soldado dormisse ou deixasse o preso fugir, Wenn ein Soldat oder jemand, der Wache halten muss, den Gefangenen fliehen lässt, normalmente ele pagaria com a própria vida por não ter feito o trabalho dann würde direito. er mit seinem eigenen Leben bezahlen müssen, weil er seine Arbeit nicht richtig getan hat. Então as autoridades religiosas disseram: olha, tá aqui o dinheiro, muita grana, Aber hier haben jetzt die führenden Leute gesagt, ich gebe euch e Geld, nós não podemos divulgar a verdade. weil wir dürfen das nicht erzählen, was Não passiert pode ist. falar que desceu um anjo lá. Wir können doch nicht erzählen, dass ein Engel gekommen ist. Esse, mas desceu, abriu Und die rolou a Wachposten sagten pedra. vielleicht, ja, aber wir haben es gesehen und der Tremeu Stein ist weggegangen. tudo. Alles hat, E a gente war ficou wie ein Beben. paralisado. Und wir waren gelähmt. Eles disseram: vocês não podem divulgar essa verdade. Aber die sagten, ihr dürft das nicht sagen, ihr dürft diese Wahrheit Falem nicht que os erzählen. discípulos, vocês dormiram. Sagt einfach, ihr seid eingeschlafen Os discípulos vieram e roubaram o corpo. Vocês acordaram o corpo de Jesus und para sagt, lá. die Jünger sind gekommen und haben diesen Körper geklaut. Und als ihr aufgewacht seid, war der Körper nicht mehr E da. fiquem tranquilos, verso de número 14. Und bleibt unbesorgt. Se Vers isso 14. chegar aos ouvidos do governador, nós lhe daremos explicações e livraremos vocês de qualquer problema. Fique tranquilo. Und bleibt unbesorgt, denn wenn der Statthalter davon erfährt, werden wir mit ihm reden und dafür sorgen, dass euch nichts passiert. Assim os soldados receberam o dinheiro e fizeram como tinham sido instruídos. Die Soldaten nahmen also das Geld an und hielten sich an die Anweisung. E essa versão, ou essa fake news se divulgou entre os judeus até 2019.
So hat sich diese Agora- Geschichte, also diese Fake News, bei den Juden herumgesprochen und wird noch heute erzählt. Also Sabe por que, que o 2019. judeu, Weißt du, warum der Jude, ele não acredita nessa história que Jesus ressuscitou? weißt du, warum die Juden nicht daran glauben, dass Jesus auferstanden Porque ist? uma meia dúzia de soldados que viram o que aconteceram Weil eine Handvoll Soldaten, die gesehen haben, was passiert ist, receberam dinheiro para divulgar Fake News. Geld bekommen haben, um diese Fake News zu verbreiten. E até hoje se divulga em Israel, até agora, 2000 anos depois. Und bis heute wird das in Israel noch erzählt, 2000 Jahre Essa später. história é uma historinha de criança. Ach, diese Geschichte, das ist doch nur eine Kindsgeschichte, Isso é uma ein fantasia. Märchen ist das. Quem que ressuscita? Man kann doch nicht auferstehen. Os discípulos vieram e roubaram o Das corpo. waren die Jünger, die haben den Körper geklaut. Aí vem essa pergunta aqui, querido. Und dann kommt diese Frage. O que o fake news pode causar na vida de um filho de Deus? Was können diese Fake News im Leben eines Kind Gottes verursachen? Isso aqui é sério, irmão, é um assunto atualíssimo. Das ist ein sehr ernstes Thema, weil es sehr aktuell ist. Já parou para pensar o estrago que o fake news pode causar na sua e na minha Hast du schon mal vida? darüber nachgedacht, was für einen Schaden Fake News in deinem Leben O anrichten? propósito do diabo, que é o pai de fake news, Weil die Absicht hinter dieser Fake News, die Absicht, die der Teufel é hat, semear, é plantar uma dúvida em seu coração ist in deinem Herzen Zweifel einzupflanzen e destruir a sua fé em Deus. und dein Glauben an Gott zu Esse é zerstören. o maior objetivo de Satanás. Das ist sein größtes Ziel. Não importa qual seja o fake news. Egal, was die Fake News O sind, propósito é colocar dúvida no seu coração e destruir a sua fé em Deus. sein Zweck ist, Zweifel in dein Herz einzupflanzen und Sabe dein por que Glauben eu an Gott zu digo zerstören. isso? Und weißt du, warum ich dir Por das uma sage? razão simples e bíblica. Aus einem ganz einfachen und biblischen Grund. Satanás sabe que a tua fé em Deus Der Teufel weiß, dass dein Glaube an Gott é o teu escudo, é a tua proteção contra os ataques dele. ist dein Schild vor seine Angriffe. Contra a tua família, Gegen deine contra Familie, as tuas emoções, die Angriffe gegen deine contra os teus Emotionen, sentimentos, deine Gefühle, contra tudo que você tem, a tua existência. gegen alles, was du hast, also deine komplette Existenz. Tudo que ele tentar fazer contra você Alles, was er gegen dich anrichten não möchte, pode lhe atingir se você estiver protegido pela fé em Deus. É um escudo, é uma kann proteção. dich nicht treffen, wenn du geschützt bist, wenn du dieses Schild hast. Mas se ele conseguir plantar uma fake news no teu coração Aber wenn er es schafft, diese Fake News in deinem Herzen e essa einzupflanzen fake news produzir fruto, und diese Fake crescer News Früchte hervorbringen, also wächst e destruir a sua fé em Deus, und dein Glauben an Gott zerstören, você se tornará um alvo fácil para o inimigo. dann wirst du zu einem ganz einfachen und leichten Ziel. Cuidado com as fake news. Also irmão. pass ganz genau Isso auf. pode acontecer diese lá no Fake News. trabalho, Das kann bei dir bei der Arbeit na passieren. família. Quantas famílias sofrem hoje em dia por causa de fake news? Bei deiner Familie. Wie viele Familien heutzutage leiden unter Fake News? E olha, o diabo ele é diabo, mas não é burro. Und hey, der Teufel, er ist zwar Teufel, aber Ele er é ist nicht dumm. acompanha a tecnologia. Auch er begleitet Ele die também de Technik. vez em quando planta uma fake news via WhatsApp. Auch er wird via WhatsApp vielleicht eine Fake News Sabe verbreiten. naquele grupo de família que tá tudo bem em paz? Weißt du, diese Gruppe, diese Familiengruppe bei WhatsApp, wo noch alles war bis Aí jetzt ganz neu. tem aquela, alguém vai lá e não é o diabo, mas pastor, não foi o diabo. Und plötzlich kommt jemand und schreibt da irgendwas. Claro Pass que o auf, was war diabo doch nicht der usa Teufel? celular, Nein, irmão. natürlich ist der Teufel nicht persönlich Mas mit dem ele tem Handy. os que trabalham para ele, às vezes Aber até sem saber. Er hat Leute, die sozusagen für ihn arbeiten, ohne dass sie es wissen. Aí escreve lá um negocinho, o que acontece com a família? Also schreiben die irgendwas und was passiert mit der Familie? Pronto, aí já não fala com o outro, já pronto. Uma notícia estraga tudo. Eine Botschaft, irgendeine Nachricht und plötzlich ist alles kaputt und die Leute sprechen nicht mehr miteinander und das Familienverhältnis ist Eu uso as zerstört. redes sociais. Ich selber bin viel in Social Media unterwegs. Twitter, Instagram, Facebook. Tudo que tem tecnologia, eu vou Alles, was es tentando so usar. gibt, bin ich auch immer dabei. E todo dia você vê o estrago que as fake news causam Und nessas redes jeden sociais. Tag siehst du, was für ein Schaden Fake News anrichten. Então o que a notícia falsa ou fake news pode causar concretamente na vida de um filho de Deus? Also was können diese Fake News genau verursachen in einem Leben von einem Christen? Depois disso que nós lemos, Nach all dem, was wir gelesen do haben, que aconteceu, was passiert Jesus ist, falou o que ia acontecer, was Jesus gesagt hat, was passieren würde, aconteceu o que ele das disse, ist genauso passiert. os soldados divulgaram fake news. Die Soldaten haben diese Fake News verbreitet. Sabe qual foi o resultado disso? Und weißt du, was dann das Ergebnis war? Atingiu um bocado de gente. Es hat sehr viele getroffen. Vamos ler o texto em Lucas capítulo 24. Lass uns die Stelle lesen in Lukas
Kapitel a partir do 24, verso 13. ab Vers 13. Depois que aconteceu isso, Jesus morreu, ressuscitou. Nachdem das alles passiert ist, er ist gestorben, A auferstanden. notícia se espalhou por Jerusalém. Diese Botschaft hat sich in ganz Jerusalem verbreitet. Se fosse hoje, os jornais, Wenn es heutzutage wäre, dann über os Zeitungen, sites de notícia, die ganzen Seiten mit, die ganzen Nachrichtensender. viralizou nos grupos de WhatsApp. Das würde überall auch bei WhatsApp verbreitet werden. Qual foi a notícia? Was war die Nachricht? Olha, última desse domingo. Die letzte Nachricht der Woche, die beste Nachricht der Woche. Frankfurt Main. In der Frankfurter O Zeitung, que mais? Was gibt's noch? Allgemein, né? O que outro? Braunschweig Braunschweiger Zeitung. Sabe aquela, sai assim bem grande. Weißt du, so diese Schlagzeile de ganz manhã. oben, am Sonntagmorgen. Olha só, os discípulos roubaram o corpo de Jesus essa Da madrugada. würde stehen, die Jünger haben den Körper Christi geklaut heute A Morgen. notícia começa todo mundo recebendo o celular. Und alle fangen an, diese Botschaft zu bekommen bei WhatsApp. Olha só, você viu o que aconteceu Oh, aí? hast du gesehen, was passiert ist? Roubaram o corpo de Jesus, tem que ser os discípulos Die dele. haben seinen Körper geklaut, das waren bestimmt A seine Jünger. notícia se espalha Und diese Nachricht verbreitet e sich. aí chega em Lucas capítulo 24, verso 13. Und dann kommen wir bei Lukas an, Kapitel 24, Vers 13. Naquele mesmo dia, dois discípulos, dois deles, estavam indo para um povoado chamado Emaús, a 11 quilômetros de Jerusalém. Am selben Tag gingen zwei Jünger nach Emmaus, einem Dorf 11 Kilometer von Jerusalem entfernt. No caminho, conversava a respeito de tudo o que havia acontecido. Unterwegs sprachen sie miteinander über die Ereignisse der vergangenen Tage. E enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e começou a caminhar com eles. Und während sie sich unterhielten und nachdachten, kam Jesus selbst hinzu und ging mit ihnen. Mas os olhos deles foram impedidos de reconhecê-lo. Aber sie, wie mit Blindheit geschlagen, erkannten ihn nicht. E ele lhes perguntou: sobre o que vocês estão discutindo enquanto caminham? E eles pararam com os rostos entristecidos. Worüber spricht er da miteinander, wollte Jesus wissen. Die Jünger blieben aber traurig stehen und verwundert bemerkte Kleopas, einer von den beiden, Deles, chamado Cleopas, perguntou: você é o único visitante em Jerusalém que não sabe das últimas coisas que aconteceram nesses dias? du bist wohl der Einzige in Jerusalem, der nichts von den Ereignissen der letzten Tage Você não weiß. leu o jornal, não, Liest du rapaz? die Nachrichten nicht? Você não olha a internet, não? Schaust du nicht, was im Internet steht? Não te mandaram no grupo de WhatsApp não a nova notícia? Hat man dir bei WhatsApp die Nachricht nicht geschickt? Tu é o único maluco que não sabe o que aconteceu? Bist du echt der Einzige, der nicht weiß, was passiert ist? E Jesus pergunta: o quê? Und Jesus fragt, was? O que aconteceu? Was ist passiert? Perguntou ele. O que aconteceu com Jesus de Nazaré? Und was ist denn mit diesem Jesus aus Nazareth passiert? E eles responderam: Und sie antworteten, ele era um profeta, ja, er war ein Prophet. era poderoso em Er war palavras. mächtig im Wort. E as obras diante de Deus e fazia obras diante de Deus e diante de todo o povo. Era um homem de Deus. Und er hat wundervolle Werke vollbracht vor Gott und vor den Menschen. Isso é verdade ou é mentira? Ist das wahr oder ist das gelogen? Ja oder nein? Ja oder nein? Verdade. Das ist wahr. É verdade. Isso é wahr. Era homem de Deus, Mein profeta. Gott ist ein Prophet. Eles sabiam disso, eles estavam. Sie wussten das. E eles dizem assim, estão Aber sie sagen contando. Folgendes, also sie erzählen Os es gerade chefes dos Jesus. sacerdotes e as nossas autoridades entregaram para ser condenado à morte e o crucificaram. Aber unsere obersten Priester und die anderen Mitglieder des Hohen Rates haben ihn an die Römer ausgeliefert. Er wurde zum Tode verurteilt und dann ans Kreuz geschlagen. É verdade Das ist isso. auch wahr. Só que olha o resultado do fake news na vida desses Aber dois discípulos. Schau mal, was die Fake News jetzt angerichtet haben. Nós esperávamos que era ele que ia trazer a redenção a Israel. E hoje é o terceiro dia desde que tudo isso aconteceu. Dabei hatten wir gehofft, dass er derjenige ist, der von Gott versprochene Retter ist, der Israel befreit. Seither sind aber nun 3 Tage Nós estamos vergangen. perguntando aqui, o que o fake news pode causar, irmão? Es geht ja darum, was können diese Fake News anrichten. Por causa dessa notícia falsa que foi espalhada. Wegen dieser falschen Botschaft, die Pelos soldados. vermittelt wurde durch die Soldaten, Lá em Jerusalém, dort in Jerusalem. se espalhou por todo lugar. Das hat sich überall E o verbreitet. que essas fake news fizeram nesses dois discípulos? Und was haben diese Fake News bei diesen Jüngern angerichtet? Fizeram eles voltar para casa desanimados Sie haben dafür gesorgt, dass diese zwei entmutigt zurück nach Hause e as gegangen sind. esperanças frustradas. Und ihre Hoffnungen waren weg, waren verloren. Esse é um dos estragos que a fake news pode provocar na vida de um ser humano, de uma Und pessoa. das ist eines der Sachen, die Fake News verursachen können in deinem Leben. Desânimo e frustração. Entmutigung und Frustration. E a pergunta que eu faço é o que é que mais acontece hoje em dia, irmão? Und
die Frage, die ich dir stelle, ist, was passiert denn heutzutage am meisten? Gente frustrada e sem motivação. Menschen, die frustriert sind und ohne Motivation. É o que mais você vê por todo lado. Das ist das, was du am meisten siehst Se você vai heutzutage. para país pobre, Wenn du zu einem ärmeren Land aí diz, fährst, é porque não tem dinheiro, não tem comida, não tem carro, não tem dann casa. sagt man, ja, das liegt daran, weil sie kein Geld haben, kein Essen, kein Auto, Mas aí keine você vem Nahrung. para a Aber Europa, dann kommst du nach aí você Europa chega na und Alemanha, dann bist du in uma Deutschland, das economias mais fortes do mundo. eines der größten und stärksten Wirtschaftsmächte der Welt. Tem carro, tem casa, tem Hier comida. hat man ein Auto, alles, ein Haus, Temos uma Essen. vida muito Wir haben abençoada ein e sehr boa. gesegnetes Leben, ein sehr gutes E Leben. mesmo assim você vai encontrar pessoas desanimadas e Und frustradas. trotzdem wirst du viele Menschen treffen, die entmutigt und frustriert sind. Muitas vezes foi uma notícia ruim, uma Sehr- mentira que ela ouviu, ou acreditou, ou leu. Oft war es eine schlechte Nachricht oder eine Botschaft, die sie gelesen hat, vielleicht eine falsche Botschaft, an die sie dann geglaubt hat. Talvez você já ouviu falar esse nome, Joseph Goebbels. Vielleicht hast du schon mal an dem Namen Joseph Goebbels Ele foi o hast du den Namen schon mal braço gehört. direito de Adolf Hitler. Joseph Goebbels war der rechte Arm sozusagen von E ele Adolf era o Hitler ministro da propaganda nazista na und war Alemanha. für die Propaganda, für die Nazis E verantwortlich. uma das frases famosas dele foi a seguinte: Und ein Satz, der sehr berühmt geworden ist durch ihn, uma mentira repetida 1000 vezes se transforma em verdade. ist folgender. Eine Lüge, die immer wieder erzählt wird, wird irgendwann zur E Wahrheit. por isso eu quero lhe dizer nesta manhã, Und deswegen will ich dir heute eu já Morgen estou sagen, terminando ich aqui, beende gleich nós vamos orar und juntos. wir werden dann zusammen beten. Cuidado com as mentiras e as fake news que se espalham hoje em dia. Pass auf mit den Nachrichten und den Fake News, die sich heutzutage verbreiten. O diabo, que é o Der nosso Teufel, inimigo, der unser Feind ist, inimigo de qualquer filho de der Deus. Feind von jedem Christen. Você não vê ele, Du siehst ihn nicht, mas ele age em todo aber lugar. er handelt überall. Ele tem o propósito e ele usa a mesma estratégia de Joseph Goebbels. Er hat dieses Ziel vor Augen und gebraucht dieselbe Strategie wie Joseph Goebbels. Muitas vezes ele fica repetindo uma mentira para você, até você Oftmals começar a acreditar. wiederholt er immer wieder dasselbe, Por bis du es exemplo, glaubst. Zum Beispiel, esquece, não dá, você não vai conseguir. sagt er dir, ach, vergiss es, du schaffst es eh Lança um nicht. pensamento, um sentimento. Plötzlich hast du diesen Gedanken. Ó, tá vendo essa pessoa? Tá vendo lá, Cláudia? Olha como que ela tá olhando e balançando a cabeça. Ja, hier, siehst du Claudia, wie sie dich anschaut? Guck mal, wie sie guckt. Ela não Sie mag gosta dich de gar você. nicht. Sie mag Tá dich vendo? Ela überhaupt tá nicht. sorrindo, ó, tá vendo lá? Siehst du gerade? Guck mal, sie lächelt zwar, Isso é só para te aber enganar. das tut sie nur so, um dich Aí começa a einzunehmen. repetir isso. Und das, Começa a repetir. das hast du dann in deinem Kopf die ganze Zeit. Quando chega lá pela milésima Und vez, irgendwann, wenn du das 1000-mal gedacht por mais que hast, a Cláudia mostre o sorriso colgate dela, egal wie sehr Claudia dich anlächelt, deixa eu dar um abraço. und sie zu dir kommt und sagt, hey, lass mich dich Não, ela é umarmen. falsa, ela é Dann sagst du, mentirosa. nein, sie ist verlogen. Ela quer me enganar. Sie will mich nur reinlegen. O diabo usa essa estratégia Das todos os ist dias. seine irmão. Strategie jeden Tag. E esses dois discípulos em Lucas 24 Und diese zwei Jünger in Lukas 24, conheciam Jesus. sie kannten Jesus. Andaram com Sie Jesus. sind mit ihm gegangen. Viram os milagres que Jesus fez. Sie haben alle Wunder gesehen, die er vollbracht hat. Eles estavam crentes e firmes na Sie fé. waren wirklich stark im Glauben. Até o dia que fake news atingiu o coração deles. Bis zu dem Tag, wo die Fake News ihre Herzen E getroffen haben. essas mentiras que foram faladas pelos soldados Und diese Lügen, die durch die Soldaten verbreitet fizeram wurden, eles voltar lá para casa deles, 11 quilômetros em Maús, desanimados, sem haben esperança, dafür gesorgt, dass sie wieder 11 Kilometer nach Hause zurückgelaufen sind, komplett entmutigt und ohne Hoffnung. completamente frustrados. Frustriert. Se você lê, eu encorajo você a ler em casa os versículos seguintes do capítulo 24 de Lucas. Wenn du die Verse weiterliest und ich ermutige dich dazu, das zu Hause nachzulesen, A partir do verso 25, ab Vers 25 Jesus começa a conversar com eles. fängt Jesus an, mit E sich diz, olha, mit ihm zu vocês unterhalten perderam o juízo. und sagt ihnen, hey, habt ihr nicht mehr alle Tasten Vocês gefallen? não lembram que os profetas falaram a meu respeito? Erinnert ihr euch nicht mehr, was die Propheten über mich gesagt haben? Vocês não lembram do que Jesus falou para vocês? Erinnert ihr euch nicht mehr, was ich euch gesagt habe? E no final da conversa eles percebem que Jesus tinha ressuscitado sim. Und am Ende des Gespräches ist es ihnen aufgefallen, dass Jesus wirklich auferstanden Deixa eu ist. dizer uma coisa para você para terminar aqui Ich will, nessa manhã. dir was sagen, bevor wir jetzt gleich beenden. O encontro deles com Jesus Ihr Treffen mit Jesus destruiu a fake news que estava sendo construída dentro deles. hat diese Fake News, die sich gerade in ihren Herzen verbreitet hat, kaputt gemacht. Amém? Amen. Eles estavam desanimados, Sie waren entmutigt, frustrados frustriert e voltam para casa assim. und gingen so nach Hause. Depois que eles percebem que era uma mentira o que foi dito, Nachdem sie aber gemerkt haben, dass das eine Lüge war, die e verbreitet wurde, afinal Jesus estava ali und com eles, Jesus gerade bei ihnen war, ressuscitado. Jesus O auferstanden coração deles estava quente com aquelas palavras. Ihre Herzen haben wirklich gebrannt nach diesen A Worten. Bíblia diz que na mesma hora, quando chegaram em casa, eles voltaram correndo para Jerusalém para avisar os outros.
Jesus está vivo, ele ressuscitou. Die Bibel sagt, dass sie im selben Moment sofort wieder nach Hause sind und dann zurück nach Jerusalem, um allen zu erzählen, Jesus ist auferstanden. Por isso que é importante quando nós encontramos com Jesus na nossa Deswegen vida. ist es so wichtig, dass wir ein Treffen mit Jesus haben. Aqui há um segredo, irmão. Und hier ist das Geheimnis. Quando Jesus entra na nossa história, Wenn Jesus in unsere Geschichte kommt, quando nós ouvimos a sua wenn palavra, wir sein Wort hören, quando nós conhecemos quem é Jesus wenn verdadeiramente, wir erkennen, wer Jesus wahrhaftig ist, todas as fake news que estavam destruindo as nossas esperanças são destruídas dentro dann de werden nós. alle Fake News, die unsere Hoffnung am Zerstören waren, die werden alle vernichtet. O desânimo vai embora, Die Entmutigung geht a weg, frustração vai dein embora, Frust geht weg, as derrotas vão embora. die Niederlagen gehen E weg. há uma mudança, uma Und es transformação gibt eine total. Veränderung, eine komplette Veränderung. E se isso já não bastasse, já não fosse uma coisa boa, Und wenn das nicht genug wäre, quando você encontra Jesus wenn du Jesus e triffst, ele entra na sua história, der kommt in deine ele Geschichte, transforma a sua er história. verändert deine Sabe o que ele Geschichte. faz comigo e com você? Weißt du, was er dann mit dir tut? Ele Mit dir und perdoa mit os mir? nossos pecados. Er vergibt uns unsere A Bíblia Fehler. diz que todos pecaram Die Bibel sagt, dass wir alle Fehler gemacht haben und Sünder precisam sind. de Jesus, Und wir brauchen Jesus. precisam de Wir salvação. brauchen E Errettung. quando Jesus chega na nossa Und wenn vida, Jesus in unser Leben a kommt, primeira coisa que ele faz é perdoar todos os nossos dann pecados. ist das Erste, was er tut, all unsere Sünden und Fehler zu Tudo vergeben. fica para trás. Alles bleibt jetzt in der Existe Vergangenheit. antes e depois quando se encontra Es com gibt ein Jesus. Vor und ein Nach Jesus. Não importa qual fake news, qual seja a fake news que esteja trabalhando, tentando atingir a sua vida. Also egal, welche Fake News versuchen gerade dein Leben zu Se beeinflussen, você se aproximar de Jesus, wenn du Jesus näher kommst, ele entra na sua vida. kommt er in dein Leben E toda fake news, toda mentira que está destruindo, trazendo problema cai por terra. und jede Fake News wird aus deinem Leben genommen. Eu quero convidar, por gentileza, você a se colocar em pé nesse Ich möchte dich instante. einladen, aufzustehen in diesem Moment. Eu quero profetizar nesta manhã sobre a sua vida, Ich möchte für dich, für dein Leben prophezeien. sobre a sua família. Über deine Familie. Que nenhuma fake news Dass surtirá efeito nicht sobre eine você. Fake News dein Leben Eu quero beeinflussen wird. profetizar sobre a sua casa, Ich möchte das für dein Haus sobre as prophezeien. suas emoções, Über seus deine Emotionen, sentimentos. deine Gefühle. Que nenhum fake news terá poder para te atingir. Dass keine Fake News Macht haben werden, um dich zu treffen. Faça de Jesus o teu Senhor Mach nessa aus Jesus vida. dein Herr heute Morgen. Se ele ainda não é, você pode tomar essa decisão hoje. Wenn er es Aqui, noch nicht agora. ist, dann kannst du diese Entscheidung heute treffen. Isso não tem a ver com mudar de igreja, mudar de Es hat nichts religião, não tem damit zu nada a ver com tun, isso. deine Religion zu wechseln, Tem a die ver, Gemeinde zu tem a wechseln, ver was auch com immer. comunhão, Es hat was mit Gemeinschaft zu tun, relacionamento mit com Beziehung. Cristo. Beziehung zu Se Christus. você não tomou essa decisão, tome essa decisão hoje. Wenn du diese Entscheidung heute noch nicht getroffen hast, kannst du das tun. Entregue a sua vida a Ele. Gib dein Leben ihm. Como assim, pastor? Aber wie meinst du das, Senhor, Pastor? eu quero a tua proteção. Sag ihm, ich will deinen Schutz. Eu quero me ver livre das fake news. Ich will mich von diesen Fake News Eu quero me befreien. ver livre do desânimo, Ich will mich von dieser Entmutigung dessas befreien. Diesen frustrações. Frust. Eu quero essa nova vida. Ich will dieses neues Leben. Fala isso com suas palavras. Sprich das mit deinen eigenen Worten Receba ele no seu coração. und empfange das in deinem E Herzen. toda fake news que está causando problema vai cair por terra no nome de Jesus. Alle Fake News werden weg sein und werden dich verlassen. Nós vamos orar juntos Wir nesta werden manhã. zusammen beten heute No Morgen. próximo domingo, Und am nächsten eu vou Sonntag falar para você como que nós podemos fazer para nos proteger das fake news. werden wir darüber reden, was wir tun können, um uns zu beschützen vor diesen Pastor, eu Fake posso fazer News. alguma coisa para me precaver, proteger que eu não seja atingido? Vielleicht fragst du dich, Pode. Pastor, kann ich irgendwas tun, damit ich erst gar nicht getroffen werde davon? Kannst du. O que eu posso fazer para não ser atingido pelo desânimo e a frustração que o fake news causa? Was kann ich tun, um nicht entmutigt zu werden durch diese Fake News? Eu vou falar sobre isso no próximo domingo. Darüber werden wir nächsten Sonntag sprechen. Mas agora eu quero orar com você. Aber jetzt möchte ich mit dir beten. E nesta oração, eu quero orar por você que quer assumir esse compromisso com Jesus. Und in diesem Gebet will ich mit dir beten, wenn du diese Entscheidung treffen Eu vou willst. pedir mesmo com você, está? Feche os seus olhos por um Und momento. ich möchte dich bitten, dass du deine Augen für einen kurzen Moment Esse schließt. é o momento seu. É o momento seu com Deus. Das ist dein Moment mit Gott. É o seu momento com o Criador. Es ist dein Moment mit dem Schöpfer. Aquele que lhe criou, que conhece a sua história. Der dich geschaffen hat und der deine Geschichte E kennt. tem poder para transformar a sua história. Und der die Macht hat, deine Geschichte zu Se verändern. você ainda não assumiu essa decisão, Wenn du diese Entscheidung noch nie getroffen você hast, pode fazer isso agora. du kannst es gleich tun. Com os seus olhos fechados como você está. Wie du gerade deine Augen geschlossen Você pode dar hältst. sinal com a sua mão, sinalizar. Kannst du ein kurzes Zeichen mit deiner Hand Com a sua mão, geben. dizendo, eu quero Jesus na minha vida. Und damit zeigst du, ey, ich will Jesus in mein Eu Leben. recebo Ele como meu Senhor e Salvador. Ich will, dass er in mein Leben kommt Você pode als fazer isso agora. mein eu vou Herr, orar. mein Retter, mein Helfer. Apenas levante a sua mão aí. Du kannst ein kurzes Zeichen mit deiner Hand O geben, wenn du es levantar a mão é willst. um sinal de rendição.
Die Hand zu Deus abençoe. heben bedeutet, Gott segne dich, bedeutet, dass du dich Deus hingibst. abençoe. Gott Significa, segne dich. eu estou fazendo isso, eu recebo Das isso. Eu bedeutet, creio hey, nisso. ich glaube daran, ich will es für mich. Amém. Deus abençoe. Deus Gott segne abençoe. dich. Você que tomou essa decisão, Wenn du diese Entscheidung zum ersten Mal triffst, com as suas palavras, mit deinen eigenen me Worten, acompanhe em oração agora. lass uns alle gemeinsam beten. Podemos todos orar Lass juntos, uns alle das wiederholen. mesmo que você já fez isso. Auch wenn du es schon mal getan hast, lass uns alle gemeinsam E você que wiederholen. é a primeira vez, vai incluir também nesta oração. Und wenn du es zum ersten Mal tust, dann kannst du es mitbeten. Oremos todos Lass juntos. uns gemeinsam beten. Senhor, Wiederhole es mir nach. Herr, eu entrego a minha vida a Ti. ich gebe dir mein Leben. Eu reconheço que sou pecador Ich erkenne, ich bin fehlerhaft und Sünder. e preciso de salvação. Und ich brauche deine Errettung. Perdoa os meus pecados Vergib mir meine Sünden e faça de mim uma nova pessoa. und mach aus mir einen neuen Menschen. Obrigado, Senhor, por este momento. Danke, Herr, für diesen Eu Moment. entrego a minha vida, Ich gebe dir mein Leben. o meu futuro, Ich lege dir meine Zukunft in deine minha Hände. família Ich gebe dir meine nas Familie. Tuas mãos. Ich lege das alles auf deine Hände. Obrigado, Jesus. Danke, Jesus. Amém. Amen. Oremos todos juntos. Lass uns gemeinsam beten. Pai, nós estamos diante de Ti. Vater, wir stehen hier vor dir an diesem E a Morgen. Tua palavra, ela é vida. Und dein Wort ist Leben. Ela faz uma revolução boa dentro de nós. Dein Wort verursacht in uns eine gute Revolution. E eu quero profetizar nesta manhã no nome de Jesus. Und ich will in deinem Namen prophezeien und Que o aussprechen, estrago que as fake news têm causado na vida de pessoas, dass alle Zerstörung, was die Fake News im Leben der Leute talvez como verursachen, esses dois discípulos que nós lemos, vielleicht genauso wie diese zwei Jünger, die wir gelesen haben, o estrago que causou neles, o desânimo, diese Entmutigung, die sie hatten, a frustração que a fake news criou neles, die Frust, die sie bekommen hatten von diesen Fake News. no nome de Jesus, Im Namen isso Jesu caia por terra. möge es gebunden werden. No nome de Jesus, Im Namen que Jesu. toda a frustração, Dass alle que Frust, todos os medos, alle Angst, que todo desânimo bata em retirada agora. alle Entmutigung vergeht. No nome de Jesus. Im Namen Seja Jesu. abençoado nesta manhã. Du bist gesegnet an diesem Morgen. Abençoado nesta manhã Du no bist nome de gesegnet an Jesus. diesem Morgen. Olhe para cá, por Schau mal gentileza. her. Fake news tem o objetivo olha Fake pra News aqui, haben ein Ziel. Schau mal, was hier steht. de destruir a sua vida, Sie haben das Ziel, dein Leben zu a zerstören, sua fé dein Glauben zu e zerstören afastá-lo do propósito de Deus. und haben das Ziel, dich von Gott, von seiner Bestimmung zu entfernen. Ouça, meu querido. Hör mal, Deus tem um propósito para a sua vida. Gott hat eine Bestimmung für dein Leben. Deus tem uma direção certa para a sua vida. Gott hat eine Richtung für E dich. acredite no que eu vou lhe dizer. Glaub mir, was ich dir Nós sage. só iremos nos sentir felizes e realizados Wir werden erst richtig glücklich und erfüllt, quando nós estamos no propósito. wenn wir unsere Bestimmung leben. Onde Deus quer que nós estejamos. Da, wo Gott uns haben möchte. E você percebe claramente quem está no propósito e quem não está. Und man merkt sofort, wer gerade seine Bestimmung lebt und wer nicht. Porque quem está no propósito, onde Deus quer que ele esteja, Weil wer gerade seine Bestimmung lebt, há estralo, como diz isso em português? die Ausstrahlung ist anders. Há uma coisa positiva, uma coisa Die positive contagiante. Ausstrahlung, die du hast, wie du andere damit beeinflussen Lá no kannst. trabalho, Sei es bei não deiner precisa falar Arbeit. que é crente. Ah, eu vou lá na Du Life musst- and Hope. Você não precisa falar Du musst nada nicht disso. erzählen, ja, ich bin Christ und ich gehe zu Life in Hope Mas Church. por você estar no propósito, Allein weil du deine Bestimmung onde lebst. você passa, é igual gente cheirosa, já viu? Es ist genauso wie Menschen, die gutes Parfüm drauf Gente haben. cheirosa na rua, assim, que passa perto de Hast du você. schon mal, wenn Menschen irgendwer ein gutes Parfüm drauf hat und an dir A vorbeigeht, pessoa vai, mas você... die Person geht und du bleibst da stehen? Homem é mais difícil, né? Bei Männern ist es nicht so Mas ganz häufig. já algumas vezes, André, já deu vontade de perguntar pra correr atrás da pessoa. Aber Andrea, so oft wollte ich der Person hinterherlaufen. Hey, sorry, Qual é o perfume? was hast du eigentlich für ein Parfüm drauf? Dia eu cheguei na gráfica, quebrou o chave. Einmal bin ich zu so einem Grafikladen Que imprimiu hingegangen. o negócio lá. Ich musste da was ausdrucken Tô lassen. imprimindo e tal. Dann war ich dabei, so Aí auszudrucken. o rapaz disse, ó, desculpa, eu lhe fazer uma pergunta meio indiscreta. Und dann meinte der Typ so, ja, sorry, kann ich dir eine unangenehme Frage stellen? Por favor. Ich meinte so, ja, bitte. Disse, qual é a marca do perfume que você tá Er usando? meinte, was ist die Marke von deinem Parfüm, den du gerade drauf Porque tá hast? tão bom, eu quero comprar um Der riecht igual. so gut, den gleichen will ich haben. Irmão, você tá entendendo o que é propósito de Deus? Verstehst du, was Bestimmung Gottes Quando ist? você tá no propósito, Wenn du die Bestimmung você não lebst, precisa falar, mas todo mundo percebe. musst du es gar nicht erst sagen, weil jeder es Tem merkt. qualquer coisa diferente. Irgendwas ist anders an dir. Domingo que vem nós vamos continuar falando. Nächsten Sonntag werden wir weiter darüber Como sprechen. podemos
que podemos fazer? Was können wir tun? Você não perca, Du ok? darfst es nicht Meu verpassen. desejo é que essa palavra continue abençoando a sua vida. Mein Wunsch ist, dass dieses Wort weiterhin dein Leben segnet. Amém? Que Amen. Deus abençoe. Gott segne dich. Se você